Untuk gét nanggroe nyoe keuh, nyan payah peugét aneuk muda. Pakiban nanggroe ukeue nyoe tanyoe tuha. Ukeue nyoe pakiban ilée, kareuna laju aneuk muda uroe nyoe kiban hi, nyang keu meunan nanggroe ukeue. Meunyoe aneuk muda gét, nyan treb itheun gét. Boh meuseu tapeugét that ureuëng tuha, lheueh tapeugét siat sagai itheun gét, nyan meuninggai. Tasadari, yang namanya manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Beda dengan makhluk yang lain. Allah menciptakan hewan sementara. Yang sejenis hewan, tanyoe manusia nyoe sejenis hewan ni. Tapi hewan na akal, geukheun hewan naték. Yang laén hewan ni. Arti nama makhluk hidup yang punya bergerak, yang dia selalu bergerak lewat rencana-rencana, yang punya keinginan untuk bergerak dan bisa bergerak karena dasar keinginan, nyang geukheun hewan. Manusia nyoe hewan istimewa. Ha. Hewan yang istimewa. Pakon? Ha, meunyoe takheun hewan, hewan ngon binatang na saban? Ha? Setiap binatang hewan, tapi setiap hewan bukan binatang. Manusia itu hewan, ya istilah dalam bahasa Arab. Cuman hewan kalau sudah akal, sudah punya akal, tidak dinamakan binatang lagi. Pakon? Karena na akai. Nyang keujeuet watée nyang brok-brok akai, geukheun kah lagée binatang hana akai. Kon hana akai biet-biet, hana berfungsi akal maknanya. Lagée binatang. Kon binatang, teuku ureuëng lagée lumo, nyan kon lumo, lagée lumo. Horot geukheun ureuëng lagée lumo. Di saat hana berfungsi utak na, akai hana berfungsi. Nyan keuh lagée lumo. Kon lagée lumo rot itimoh iku. Ya, keuh kah lagée lumo nyan ban pike na iku, na peue lom, na lungkée, kon meunan. Sama jih rot hana berfungsi akal. Ha, maka tanyoe tateupeue, manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Masa depannya ndak ada batas. Nyan geujak peuteupeue lé utosan Allah. Tanyoe han tateupeue meunyoe hana geuteupeue. Tanyoe neuciptakan lé Allah dan seluruh makhluk neuciptakan lé Allah. Maka, setiap Allah menciptakan seorang manusia, itu dia diciptakan untuk selama-lamanya. Masa depannya ndak ada batas. Nyang na batas cuma kehidupan rahim 9 bulan. Nyang na batas kehidupan dunia, na batas sampai ajal. Dari kehidupan rahim berlanjut kehidupan dunia, dari kehidupan dunia berlanjut ke alam barzakh. Nyan nyang ka meuninggai-meuninggai uroe nyoe. Boh adik tanyoe, boh ureuëng chik geutanyoe, boh nek geutanyoe, itu semua mereka sedang menjalani kehidupan yang berbeda, yaitu kehidupan di alam barzakh yang jauh lebih luas dari alam dunia. Ha, tanyoe tinggal menunggu waktu. Ha, nyoe calon-calon untuk woe u alam barzakh. Tapi calon nyoe pasti sukses, kon lagée calon DPR. Calon mati. Ha? Tapi pasti mati. Na calon-calon hana pasti, ya. Calon-calon na meureumpok tan. Ha. Tapi nyoe calon pasti, itu calon mati. Camat tu. Pasti. Nyoe nyang duek-duek, boh nyang peugah haba nyoe, boh nyang deungoe haba, nyang duek-duek idéh, nyoe pada saatnya pasti mati. Itu masa depan yang pasti. Hidup tidak pasti. Pada saatnya nanti, saat Israfil meniup sangkakala kembali, maka semuanya bangkit, bersatu kembali antara nyawa dengan tubuh. Nyan watée bangkit singoh, nyan teulhon mandum nyang na meusapat geupeusapat tuboh. Nyang ka geupeusapat keumbali, nyang geucok lom tanyoe nyawöng geupasoe lam tuboh. Masukkan dalam tubuh, sehingga menyatu kembali dengan tubuh. Maka ka lagée udeb uroe nyoe lom. Cuma sayang, bajée lam mari jameun hana tatuho lé, ka keuh meuteulhon-lhon teuk mandum. Nyan watée singoh geubangkit keumbali mandum teulhon. Na malée teuh. Lah. Ngon soe taneuk peumalée droe di ureuëng laén pih teulhon. Ka ya? Uroe nyoe malée tanyoe teulhon sabab gobnyan sôk bajée. Ci nyoe santeut mandum teulhon, nyan hana meuhi teulhon lé. Ha. Nyan watée geubangkét macam hi, ha, geupeugah. Ya akai lagée bui, singoh geubangkét hi bui. Geupeugah ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang, singoh watée geubangkét uroe akhirat, iji hi bui. Pakon akai lagée bui. Nyang uroe nyoe lam donya akai lagée asée, nyan hi asée. Meunyoe nyang inong, asée inong, nyang agam, asée agam. Ha, meunurot akai jih. Lagée nyan hi singoh. Nyang jeuet tanyoe ta-eu droe teuh. Nyang akai droe kujumoe lagée bui. Nyoe singoh até geubangkét lagée bui. Hana seumayang, nyan hi bui. Ha, nyang akai jih asée, hi asée. Gadoh droe-droe gau. Ha. Man pakiban man singoh. Watée ka hi nyan, hai mungkin saja peue han taturi lé ka. Cuman singoh watée geumeuhôi nan sidroe-droe, geumeuhôi sidroe-droe. Husen geukheun. Cep ijak, eh, Sisen lagoe. Ka iya sel, ji Sisen. Sabab jih iya sel ka. Hai hi bui. Hai jih jameun hana seumayang dari donya, ka hi bui. Ramlah ke? Eh, hi Ramlah ke? Hana kuturi lé, hi ka lagée hi bui. Naudzubillah, seumoga tanyoe bék hi teumeunan. Sah teuh. Ha. Jadi pakiban beuntuk akai tanyoe, peurilaku geutanyoe, nyang keuh lagée nyan singoh geubangkét hi teuh. Ha. Kiban kepribadian, begitulah bentuk yang akan dibangkitkan di akhirat. Cuman nyang tatu'oh that hana tatu'oh. Singoh geutanyoe tatu'oh mandum-mandum keudroe teuh. Ha. Kemudian, ribuan tahun di padang mahsyar, bayangkan. Dalam riwayat, siuroe di padang mahsyar, 1000 tahun dunia. Perjalanan ke depan masih sangat panjang. Itulah yang mengeluh Saidina Ali. Aduh, perjalanan masih sangat panjang, perbekalan belum siap dan belum cukup. Kemudian ada yang di neraka, ada yang di syurga. Pokoknya, kekal karena dikekalkan oleh Allah. Itulah masa depan makhluk yang namanya manusia, dan yang namanya manusia itulah kita-kita ini. Maka Islam hadir mengajarkan ilmu sebagai konsep dan cara untuk menjalani kehidupan dunia ini supaya untuk masa depan yang lebih baik, bahagia abadi. Hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Itulah Islam. Membuat manusia ini cerdas untuk dirinya masing-masing. Artinya mampu memfungsikan dunia ini untuk masa depan abadi. Tidak lupa terhadap masa depan abadi. Maka pergerakan HUDA melakukan kader-kader dakwah untuk beruntung siapa pun yang ikut itu. Bagaimana caranya supaya Islam itu tersampaikan ke generasi-generasi kita, terutama ke generasi muda? Ha, man pakon hana geupeugah kader dakwah, oh, ureuëng tuha ni teuh. Bék pemuda, ureuëng tuha. Hai seubeuna jih meunoe keu ureuëng tuha peureulée cit. Ulôn lagée nyan cit karab meuninggai, kan brat lom peureulée. Ya kan? Tetapi biasa i kamoe-kamoe ka tuha nyoe, ka lagée ureuëng rijeueng. Hana teuoh beuntuk lé akai ka idong. Óh lheueh nyan lom, mungken meunyoe nyang tuha-tuha kadang ka sadar keudroe, ka tinggai keu maté. Meunyoe geutanyoe nyang muda teutipu ngon muda, tapike panyang that umu teuh, tapike maté beumusti tuha. Lagée hantom takalon, nyang ipok-pok lé moto ureuëng muda hana takalon. Nyang maté-maté bak jalan ureuëng muda hana teuingat teuh. Dan le nyang keunong peunyakét dudoe meuninggai nyang muda-muda nyan hana teuingat teuh. Lheueh nyan lom, untuk gét nanggroe nyoe keuh, nyan payah peugét aneuk muda. Pakiban nanggroe ukeue nyoe tanyoe tuha, ukeue nyoe pakiban ilée, kareuna laju aneuk muda uroe nyoe kiban hi, nyang keu meunan nanggroe ukeue. Meunyoe aneuk muda gét nyan treb itheun gét. Boh meuseu tapeugét that ureuëng tuha, lheueh tapeugét siat sagai itheun gét nyan meuninggai. Hai seucara adat. Ya kan? Maka itulah penting Islam. Kenapa Jibrail turun tangan? Makhluk-makhluk Allah yang mulia. Dan yang paling mulia, Muhammad Rasulullah, menjadi lambang utama memperjuangkan Islam. Kok hebat-hebat. Sehingga Islam nyoe tersampaikan. Uroe nyoe, tugas generasi dari generasi ke generasi supaya Islam itu hidup bagaimana? Pakiban. Na ureuëng laloe geujak-jak u blang keudroe geuh, bék sampai gara-gara blang nyan hilang masa depan syurganya. Jangan sampai jadi penghuni neraka. Ureuëng nyang laloe macam-macam deungon status sosial geuh nyan, nyoe kiban cara untuk menyampaikan ilmu ke sana itu butuh kerja keras. Maka butuh strategi. Salah satu jih adalah lewat training ini. Supaya menjadi pasukan-pasukan yang bisa menyampaikan ilmu dan mengalirkan ilmu ke semua ruang-ruang kosong. Cuman ureuëng baru sadar, baru insaf watée ka meurumpok iéleumé. Maka peureulée ureuëng-ureuëng nyoe beuleu nyang sadar-sadar, nyang insaf-insaf.